Maminsan iti panagbiag dagiti babae tarigagay ti daduma at ti lalaki kumati makapadas nga agsikog. Nupay imposible day tama pasamak. Amuyo kadi nga ada ti parswa dagiti lalaki ti agsikog ngan kan mangpadakkel iti kapututan da. Anya nga taday ti akita ti naparswa. Dagiti aparswa kadagiti seahorse, anairaman iti hippocampus, nga adaan iti na isang sangayon a sistema ti panagadu ti pulida. Ipakpakita dagiti seahorse ti reverse pregnancy, no sa dino kalpasan ti fertilization dagiti itlog ti babae a seahorse, mayakar iti brood pouch ti lalaki tapno dumakkel. Iti brood pouch ti male seahorse, ti umawat iti itlog kan mangipaay iti oxygen kan proteksyon. Agpaot ti panagsikog manipod sa nga 14 aging iti 28 aldaw. Maawagan na seahorse fry dagiti babasit a seahorse. Babaan ti paningipasa ti female seahorse kadagiti itlog na iti asawa na, mabali na makapagpataod iti ad-ado nga itlog dagiti babae. Apaman na nakapasngay dagiti lalaki kad agsikog damanan. Kasapulan na mayanak dagiti seahorse iti adu, gaputaman manula ang ti makalasat kadakwada no na ipasngay dan. Amuyumot kadi a kabaelam dagiti seahorse nga agkapet kadagiti seagrasses. Babaan daytoy kadagiti prehensile tails da. Makalangoy da pay vertically, ken adaan da iti tula nga exoskeleton imbis a kaliskis. Awanan matlang iti ngiped wenno tiyan dagiti seahorse. Innal daw nga agkonsumo da iti aging iti 3,000 a babasit a crustaceans. No sa dino araramatan da dagiti snout da akas la vacuum, tapno makaipaunog da iti taraon. Mangporma dapay iti naunag a banding kadagiti kadenada iti biag. Ken makipaspasad dapay kadagiti innal daw a courtship dances nga agpaut iti adu nga oras. Saan lang adayta? Kabaelam dapay ang mangisayangkat iti camouflage tapno makaliklik da iti predators. Masarakan tayo dagiti seahorse iti nagduduma apaset ti lubong ng runa kadagiti tropical ken temperate waters. Sigun pay kadagiti managsirarak addan iti nasurok 47 ti species ti seahorse. Ita, amuyon, barungal daw barungagan.